Хаан аймахпыт, таайбыт, ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт Баалай Петрович Павлов бу музейга хаартыската, оҕо эрдэҕинээҕи хаартыската эрэ баар уонна сааҕынан эт арыы хойуту түспэтэх эбит. Бу оскуолаҕа үөрэнээччи түспүт уопсай хаартыскаттан ылыллан оҥоһуллубут туох турар хаартыската, мэтириэтэ. Бу таайбыт Бүөдүккэ, Уус Бүөдүккэ диэн аҕатын бу бор силээн өттүнэн олорбут дьоннор ааттыыллар этэ. Ол кини Ленин аатынан холкуоска биир бастыҥ уунан тимир ууһа, мас ууһа буолан үрдээх үчүгэй туохтары оҥорон оҥорор этэ. Бэйэ эбэтин отто өйдүүбүт. Кини кэлин остуол биир сыллаахха дойдуттан, дойдуттан күрэммитэ. Ону таайбыт Баһылай биэс оҕо Бүөдүккэ биэс оҕотуттан иккис оҕоннон төрөөбүтэ. Улахан эдьиэ Балбаара диэн кини кэнниттэн икки кыыс кыргыттар биһиэбит Илииһэ уонна кыра балта Кэтириис уонна быраата Хахаар диэн төрөөбүттэрэ. Онон биэс оҕолоохтор этэ, эһэбит Кини Морготон холкуос киинэ буолбутун кэннэ кини Силээн диэн сиргэ төрөөбүт. 1925 сыллаахха онно убайа Хаалын олорбуттар быһыылаах, билигин өйдөөтөххө, онно иккиэр ыал баар этэ диэн ити кинигэ ахтыллаллар. Онно дьэ ол төрөөн баран Борго көһөн кэлэллэр. Ол оскуола аһыллыбытыгар кини аҕыс саастааҕар оскуолаҕа киирбит. Ол аата 25 сыллаах буолан 33 Эн сыллардаах диэки оскуолаҕа бор оскуолатыгар үөрэнэ киирбит. Онно кини үөрэҕин даҕаны куһаҕана суох үчүгэйдик үөрэммит эбит. Ити ахтыыттан туохтаатахха, аахтахха уонна сүрдээх худуоһунньук буолуох киһи хаалбыт диэн саныыбыт. Кини туһунан сүрдээх үчүгэйдик академик Афанасий Николаевич Осипов бииргэ үөрэммиттэр эбит. Онно кини ахтыыта бу улахан көрсүһүүлэргэ оройуон да киэнигэр уонна бу нэһилиэк да киэнигэр көрсүһүүгэ илдьэн үрдээҕин ахтан кини туһунан наһаа үчүгэйдик туохтур этэр этэ. Кини курдук талааннаах уруһуйдьут оҕо мас ууһа диэн ахтан хаарыан киһибитин эйи былдьаабыта диэн үрдээн хомойон туран кэпсиир буолара. Мин манна Мытаахха хаһан эрэ кэпсээбитин оскуола юбилейыгар туохха да истэн турардаахпын. Онон дьоһуннаах туоһун итиннэ. Уоннаттан кини туһунан оскуолаҕа үөрэнээри даҕаны эмиэ бу сэриигэ баран бу Мытаахта сэриигэ оҥоһуллубут оччотооҕу бор оскуолатыгар учууталынан, дириэктэринэн үлэлээбит Григорий Ненныров ахтыыта баар уонна кини ол оччолорго оскуолаҕа үлэлии сылдьан бэлэм буол хаһыакка үрдээх чаастатык оскуолатын туһунан суруйар эбит. Ол онно бу биһи таайбыт Баһылай туһунан үрдээх үчүгэй статьялары бэчээттэтэн таһааттаабыта баар. Ол эмиэ ити бу кинигэлэргэ Эри ити Аҕа дойду эриитин туһунан Мытаах да кинигэтигэр уонна ити Аҕа дойду ыгыттыбыт буойуттар тустарынан тахсыбыт кинигэ бааллар. Ону үйэтиппиттэр, сүрдээн үчүгэйдик. Онон таайбыт кыра уостааҕыттан сүрдээх сэмэй, көссүө эмэй үөрэҕэр да үчүгэй, үрдээх айылҕаттан бэриллибит улахан үтүө талаан наах эбит. Онтуотун ити Кылгас үйэ сэрии ардахха кинини суох оҥорон киниттэн өссө хайдыһан, тохтоон быстаҕа дии. Онон таайбыт оттон оскуоланы Төрдүнү сыллаахха ахсыс кылааһы бүтэрбит туохха Бэдьиэстээххэ тиийэн бу оччолорго Борго сэттэ кылаастаах эбит сэттэ кылааһын кэнниттэн ол төрдүн үс сыллаахха бүтэрээт 18-ын туолаахтаабыт. Онно ол кэнниттэн ол күһүн, төрдүнү сыллаах күһүн армияҕа от сэриигэ илдьэ барбыттар. Онон олоҕу олорбокко сразу оскуола баахтатыттан кини сэриигэ айаннаахтаабыт. Оннук кини 40 сыллаах күһүн тиийэн баран бу чэ сылтан ордук сэриилэһэр буоллаҕа. Холобур кини 44 сыл алтынньы отут күнүгэр Илиҥҥи Пруссияҕа оччолорго Германия илин өттө буолла. Онно бу кыргыһа дьон өстөөх Бу дьарыктантан хайдах үөрэхтээбитин үчүгэйдик билбэппит. Онно кини кырдьык диэн абыстаахтаабыт. Кини ол иннинэ дьонугар бүтэй биир сыл уһуруйбут, уопсайынан ол сэриигэ барыаҕыттан. Ол уһуругар кини ахтыбыт эбит, ол эрдэ Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаланным диэн. Уонна онно ол тоҕо туохха хайдах ылбытын ол тааҥканы уматан, тааҥканы утары ытар орудиеннан ытан уматан, онно командира туох түһэрэн ол орденынан наҕараадаланмыт. Үһүс степеннээх Слава үһүс орден степеннээх орденынан. Ити итинник эмиэ бу рядовой составка бэриллэр орден, ону кини Мээнэ элбэх халлаакка бэриллибэт сылдьан хорсуннук хорсунун көрдөрбүт эрэ дьоҥҥо бэриллэр. Онтон кэлин ити өлүөн аайы иннинэ буолуо арааһа эмиэ ол кыргыһыыга кыттан баран ол наҕараадата хойукка дылы ыла биллибэккэ сылдьыбыта. Ону бу 1900 90 сыллаахха Горнай военкома Савинов диэн сүрдээх үлэһит үлэлиир киһи баар кэлэн үлэлээн барбыта. Ол кэлин куоракка киирэн Ньурбаттан төрүттээх киһи этэ. Ньурба билигин даҕаны араа военкомҥа үлэлиир быһыылаах. Холбуйааччыннан иһэн үлэлиир этэ бу хойукка дылы. Ол киһи ирдэһэн туруорсан Кыайыы 45 сыла буолар сылыгар 90 сыллаахха Бу иккис орденын Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмытын булан бу биһи ийэбитигэр, балтыгар, бииргэ төрөөбүт балтыгар ол юбилейнай улахан сүлүөккэ Бэрдьиэстээххэ туттарбыттара. Ол ону билигин аймахтарыгартан сиэн балтыгар Тамаралаахха хараллан ууруллаайдар. Онон биһи убайбыт сүрдээх кылгас кэмҥэ олорон ааспыта, 19 эрэ сааһын ыар дылы олорон ити курдук дьоруойдуу быһыыны оҥорон кылгас да кэмҥэ сэриигэ арыттар сүрдээх хорсуннук эриилэһэн Орденынан наҕараадаламмыт бу Мытаах нэһилиэгиттэн икки орден ылбыт сэрииттэн эргиллибит да уонна сэриигэ толоонор охтубут да буойуннар ахсааннаахтар буолуо диэн саныыбын. Оннук даҕаны. Онон уонна наһаа эдэркээн сааһыгар ити өлбүтэ биһиэхэ бу аймахтарыгар сүрдээх хомолтолоох. Кини баара кэлэн, тыыннаах кэлэн, оҕо-уруу тэнитэн Баҕар талланнар ол талаанын сайыннаран бу этэргэ дылы уоһу Афанасий Николаевич кытта арыллаан баҕар үрдүк чыпчаалга таххыбыт биир мутаах биллэр худуоһунньуга да буолан тахсыахтаах этэ. Ону кини туһунан таарычча эттэххэ ол Григорий Немирович баҕа уруйбут, ону манна да кэпсии турар Уһун буолуо, онон атта кылгастык кини биир түгэнин кэпсиэххэ. Ити быыстапкаҕа кыттаары туох оройуон быыстапката оччолорго да буолар эбит, оскуолалар кырдыларыгар. Ону бастакы түөртүн биир сыллаахха туох кыра ыскаап оҥорбут. Ол ыскаабын Онон кыттан улууска бастакы миэстэни ылбыт эбит. Онтон иккис сылыгар ол 42 сыллаахха туох оҥорбут. Бэйэтэ тар тыастаах маһынан аптамаат оҥорбут. Ол оҥоро турдаҕына ол Нырап дьиэтигэр кэлэ сылдьыбыт эбит. Ол кэлэ сылдьан киниттэн ыйытан. Барытын тоһоҕолоон ыйытан, туохтаан көрдөттөрөн туохтаабыт, онтуотун үлэлэттэрэн көрбүт, онтуота туох да тыас-уус бөҕө бүлүмүөт курдук олохтоох бэйэтэ-бэйэтинэн тыаһаан, үрдээн сөҕөн-махтайан ол дьыл 42 сыллаахха муустарга тахсыбыт бэлэм буолга ол кини туһунан эмиэ ыстатыйата тахсыбыт. Онон кыра орундаҕыттан бэл Кыра оскуола дьон оннук үрдээх элбэх туохтары һидиилэри ылан үрдээн хайдан туохтаан иһэн ол сэриигэ баран форума оһоллонаахтаабыт. Дьэ ити курдук кини үөлээннээхтэрэ уонна ити бор диэкиттэн үрдээх элбэх киһи сэриигэ баран кыттыбыттара бу бары бортан бор диэкиттэн хааннаах силис тардыылаах уолаттар оҥороллор бу бу биэс уол барыта бары уонна аймахтыылар үгүстэрэ бу үс бүтүннүү бу Николай Николай Иннокентьевич диэн өттө ити билигин кэпсэнэр кинигэ тахсыбыт уһулуччулаах бу Гоннайтан оҕото аппыһыт оонньуулаах эмиэ улахан сэрии орденнаах боевой аппыһыр Бу биһи чугас аймахтарбыт бу бу олорооччулар бары. Онон бу Бүөтүр эмиэ бу Бүөтүр Степанович эмиэ эдэркээн баай биир хаастыылар эбит бу кимниин Баалайдыын. Уонна биир бириэмэ үөрэнэн баран 19-торун туолаат эмиэ ааҥҥа ыллан бу сэрии бүтүө аҕыйах хонук иннинэ Этот муустар бүтүүтэ аҕыйах хонук кыайа хаалан иннинэ бааһыран баран госпиталга киирэн тыына быстаахтаабыт эбит. Оннук уонна бу Уус Алдаҥҥа тиийэн эмиэ туохтааҕа хаамыгаттан төрүттэн Кулаап Илья Федорович диэн эмиэ бу биһи Хыдьаан Ньукулааптар биир хыдьааннарын уола Кыргыһыыга баран эмиэ туох да элбэх уордьаннаах, мэтээллээх эргиллэн кэлбит. Ол кини Уус Алдаҥҥа олохсуйан ол дойдугаттан көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт киһи онно олорор уруулара билигин да оттон олохсуйан элбэх оҕо олорор. Уоннаттан бу аҕабыт өттүнэн бу Тимофеев Николай Иванович эмиэ үрдээх Мытаахтан эмиэ оҕолор өтөн аҕыйах ахсааҥҥа киирэр кыһыл сулус уордьаннаах төннөн кэлбитэ уонна бу хойукку дылы холкуоһугар холкуоһугар үрдээх үчүгэйдик үлэлээн, көрдөрүүлээхтик үлэлээн, элбэх оҕону урууну тэнитэн баран бу 70 сылларга аһарҕаланыыта олохтон бараахтаабыта. Дэтинник оннуттан бу сэрии туһунан кэпсээтэхпиттэн бу киһи элбэҕи кэпсиэн сөп. Манна юбилейнай ылларга анаан бу мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан 65 сыллаахха аан бастаан Кыайыы 20 сылын Онтон ыла Кыайыы туох күнүн үчүгэйдик бэлиэтиир буолбуттара. Ол сыл саас пааматынньык ити биһи олорор дьиэбит таһыгар Мөндүрэҕэ оттото улахан маннык киир суол муоһанан туруоран бараннар тулатын кирпииччэннэн бүрүйэн чөй баҕатык ыллахха пааматынньык оҥорбуттара. Кыырдыгар кыл сулустаата уонна тулатыгар оттон аттыыр өттүгэр суруктаах бичиктээх кыра мас да буоллар манна күрүөлээх хаалаах этэ. Ол үрдүк томторго ити хойукка дылы турбута, онтон бу кэлин тон бу центр диэки көһөн ол баҕадынньы суох. Ол баҕадынньыкка 65 сыллаахха Кыайыы күнүгэр Оччолорго оттон сэрииттэн кэлбит буойуттарбыт, дьоннорбут элбэхтэр этэ. Оннуттан биһи оскуола оҕолоро ол баадынньыктартан киэһэ факел уматыылаах, факеллаах парааттаан тиийэн онно үөрөһөн, оттон ахтыы туох оҥороллоро. Оннуттан бэтэрээннэрбит доруоп сааларын ииттинэн оччолорго Ол салют диэн диэн биэрэр туох да тэрил суох буоллаҕа. Уонна хааланан үстүүтэ дуу, хастыыта дуу ытаннар бары кэккэлэһэн туран салют биэрэллэр этэ. Ол сүрдээҕин олох хайда эрэ киһи оҕо хааспытыгар алдьархайда улахан өйдөбүлү хаалларбыттара. Ол кыайыы диэн өрөгөйүн хайдах киһи кинилэр кэпсээннэрин истэн уоннаттан бу салют биэрэннэр кинилэр үөрэн-көтөн мэтээллэрин иһинэн тураллара билиҥҥэ дылы харахпар баар. Онон дьэ онтон ыла дьэ 65 сыллаахтан ыла дьэ кыайыы күнүн үчүгэйдик бэлиэтиир буолбуттара. Онуоха дылы тан улаханнык бэлиэтииллэрэ итэҕэппин. Уонна тэди биэстии сыл буола-буола юбилейнай бэлиэ оҥороннор элбэх бу кэнники сылларга юбилейнай мэтээллээн иһин наҕараадалыыр буолбуттара. Бу быйыл 75 сылга оттон биһиэхэ Мытаахха Кыайыы 75 сылыгар биир да бэтэрээммит ордубата. Онон оттон улууска даҕаны биир соҕотох киһи хаалаахтаата. Онон оттон хаамай эдэрдэрэ 95 саастаах буолан сөп. Это буолар. Олор бу хаамай эдэрдэрэ 25 сыллааҕылар, олор бу кэккэлэрин бу биһи таайбыт Баһылай, бу Борокуоппай, Бүөтүр Иһин барбыттар эбит, кинилэр этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэр буоллар, тоҕо миэстэ дьон буолуохтара хаалаахтаабыт. Дьэ итинник, онон бу быйылгы дьылга, юбилейнай сылга бу Кыайыы болуоссата бэйэбитигэр бу центрга турар, ону этэ сыллата юбилейинэн сибээстээн хаҥардыы үлэ куруук бара турар. Быйыл бу 75 сылга эмиэ сүрдээх арай көстүүлээх үчүгэй гына бары ааттарын хаартыскаларын туохтаан туруоран, сыһыаран киһи хараҕар көстөр биллэр үчүгэй тугу оҥордулар, бэлиэни оҥордулар. Урут кулуупка бу бэтэрээннэргэ аналлаах урут биһи кыраарыттахпытына истиэндэ баар этэ, онно бары көчүгэр Улахан бу маннык курдук портреттарын уруһуйдаан да оҥорбуттар баара, барыта уруһуй этэ, харандааһынан туох да үчүгэй гына оҥортообуттара хойукка дылы турбута. Ол кэлэн ханна ханна тиийбитэ туох да билбэт. Ол үрдээн ону көрө-көрөбүт бэйэ оҕо дьон дьэ бу аймахтарбытын булан ааҕан Кинилэр тустарынан билэ-көрө сатыыр буоларбыт. Дьэ итинник бэйэ өйдөбүлбүтүгэр бу кыайыы дьиҥэ өйдөбүлбүтүгэр да олохпутугар сүрдээх бу тугу сырдыгы ырааһы кэлэр кэнэҕэски ыччаттарыгар үчүгэй тугу оҥорон бараахтаабыт көлүөнэлэр бу бары бу Сэрииттэн эргиллэн кэлбит буойуттар бүүс-бүтүннүү туох да үрдээх нэһилиэктэрэ хайдарын туһугар күүстэрин харыстаабакка үлэлээн-хамнаан ааспыттара. Онон оттон биһиги кинилэргэ бу эдэр көлүөнэ уонуттан бу сааһыран эрэр биһи уже кырдьаҕас көлүөнэҕэ киирдибит. Онон оттон кэнчээри өссө ыччаттарбыт, сиэннэрбит Эдэр саастаах дьоннор бу аҕа саастаах эрии толоонугун кыргыһа сылдьыбыт ити көлүөнэни үрдээн үчүгэйдик убаастыахха, куруук өйдүү аныы илдьиэххэ уонна киэн туттан дьоҥҥо-сэргэҕэ оҕолоргутугар куруук кэпсии илдьэргит буоллар диэн баҕа санаабын этэн хаалабын.